aró. Toi hér baade aijja ARSA ibá ki goilló? Ibá ARSA ibá ki ARSA? Ibá ARSA ibá ye de asé aijja Bangladecor military de asé conference ot boiyaré boyan goré de héndilla tokkar loi giyé goi. Ibá ki ARSA? Aijja Bangladecor military dua zodi tará confuse ot fori giyé de gile, Mog bagi ki goribo hon lager onora buzi faror. Toi hér baade to yiánti ziyán report ana giya. Yiánor maze bóle, tará report ma lekódde zibá midiyar nam óilde DRF. Buijjó né? Ibá governmentor midiya, mor báiyain. Ibá hono public midiya no, governmentor midiya. Yiánor ma lekódde, foila cúrur maze, foila cúrur baror maze, Bormar bútore, átiyar dóijje de dhayor bútore, hátiyar loiyaré maramari dedde dhayor bútore, foila cúrur maze bóle ballistic auto, ballistic tikka lof faiyé de, tikka findé de lof faiyé de, Arakan Rohingya Salvation Army. Ibáre lof faiyé en hoór. Te zibá tikka matát diyé, ibár nam óiye de baçir mikká MICH, lamba ma lekké de Modular Integrated Communication Helmet. Hondilla ma bala soiya bazir. Te zibá tará bóle helmet matát diyé, ibá bóle MICH, Modular Integrated Communication Helmet. Ibá communication device join goijjá. Uggwá hotá mesal dóro, ibá endilla helmet zodi 500 maincé zodi matát diyé de óite gile, 500 manúic uggwá hotá kada Mongdo Busidong dóro, toónor maze 500 manúic asé, endilla helmet matát diyé de manúic. Kintu zodi ezzone hotá hoó de óite gile, ar uin 499 zon manúic bekkúne fúnibo. Fólna hoddúrot, fólna ki gorór, telifún no laibo mor báiyain, walkie talkie no laibo. Zibá uggwá walic asé, walicor zorurot no, helmet zodi ibá matát diyé de óite gile, matát tikka ibá zodi matát asé de óite gile, onoráttu helmet no, giya, walic no laibo, baade telifún no laibo. Onorá helmet ibátte hotá hoi faribá. Fólna bái hoddúrot, dosana bái hoddúrot, en hoi ar, buijjó né? Ibár sistem héndilla de bóle. Te hiyar baade ar uggwá zibá bóle tará hátiyar loiyé. To helmet ibár maze bóle, ibá protection hén hoilé, ibá uor mikkátti 9 milimitar. Uottú zodi hé mikká helmet ibát zodi matát tikká ibát zodi guli gula foredde óite gile, manúic ibár luksan no óibo, helmet ibáye kaa gorí félaibo hén hoódde. Kintu hiyar baade ar tará uggwá zibá ar oinno oinno device ókkol helmet ibár maze, tikká ibár maze golaiya asé. Baade tará uggwá zibá ar átiyar loiyé. Átiyar ibá bóle automatic gun ibá. Tuñí héçe gula boijjá asé. Toi eçé de borabor clear gorí no leké ya. Átiyar ibár maze gula hoówa táibo de, no táibo de, híyan honó no leké, osubida nai. Mesal hí, átiyar ibár maze zodi 50 guli gula añçer de óite gile, átiyar híba tanile automatic gula hín solat táibo, 50 zetún no fura, hétun átiyar híba solat táibo. 50 gula hín zodi fura giyé goi de óite gile, átiyar híba automatic bon ói zaibo. Te itará hoódde endilla átiyar ibá hone faiyé, itará zodi baár decótti modot no gorédde óite gile, baár decór modot loiyaré itará ham ín no gorédde óite gile, itará átiyar ibá faiyé honti? Ibá foila cúrur maze átiyar dóijje de dhayor bútore Arakan Rohingya Salvation Armyr átor maze dahá giyé. Honó átiyar dóijje de dhayor átor maze dahá no za. Yala Bangladecor military zodi héndilla confuse ódde óite gile, Bormar Mog bagi kene óhon lager? Seraibo, seraibo itará. Dholu maribálla thaim no faibo. Allar rahámot. Te itará military ine, Bangladecor senabahini ine, conference or maze hoódde hotá ín. Baade átiyar ibá, ín bicí tuangur tuangur decór maze táke de. Buijjó niya, ín zendilla veto power dec asé fañssán, hítarattú asé, Raciattún to already asé, Cinattú asé, endilla Americanottún, United Kingdom, France, ar zidún Israelottú asé, kiyólla Israelore Americane de dibo. To ar oinno oinno zin tuangur dec ókkol asé, bicí tuangur dec, tarattú yó táibo. Ín dec inot tinot maze hono, ín de hono táibo de yián dahá no zar. Te héndilla kimoti átiyar itará ín faiyé hoçé, itarár hámahákka de dhoóñr dece modot gorédde óit fare, ziín matát maze tikká diyé híin loiyaré, átiyar loiyaré. Ar oinno oinno device ókkol ziín dahá giyé, iínoré hámaha itará baár decótti itaráre modot goríyaré ham solabar de óit fare, hén hoór uwá. Te macállah, yián ekká de bicí kúcir hóbor. Hotá ende eddúr ma fúrai giyé, bicí lamba cura gorí leikké. Te yiánor maze Bangladecor military foijjonto confuse ói giyé de yián hoito somoddo hás gorí. Bangladecor military zodi compress gorí ARSAr babote karguzari iín dedde óite gile Mogbagi hottóran jinis. Hétolla añárar báiyainde etodin strong gorí aró duniyar muúntu dahái no fare de híyanore aijja 26 tarikot aiyóre duniyar muúntu strong gorí aró dahár, macállah, beci kúci lager. Bekkúne dua goríyum, Allar ottún di asé, Allar mujahéd to dinore gabi modot foóñsa, incállah. Aró foóñsibo. Te hár ottór mazé hoót así, Mogbagin daibo, daibo hámaha. E tinnán cóor inottún itarattú táite muckil ói zaibo. Ela military zodi endilla report niyalaiyóre duniyar muúntu dahá dóite gile, Mogbagir hálot ki óibo? Tará yó hailla bina niyalaibiya. Itarare Raciyaye modot gorédde, Musolman dece modot gorédde, Turkiye modot gorédde, ba de asé, OIC modot gorédde. Héndilla tará yó niyalaibiya, hailla bogi zogi report ekka da Mogbagir midiyattún hámaha niyalaibiya, buijjó né? Entezar goró, onora dekíba incállah. Toi yar age hás gorí bout motto fúniyaré hoilam de asé. Onora añárar ellá kella thiañ diya loiyaré, ítara helmet hín kini faribó, tikka kini faribó hín, átiyar hín kini faribó, honó hálot no faribó mor báiyain. Toó docor laçi ekor fúñza hoó de né, héndilla faribó maa bala. E añára Saudi Arobor, Malaysiar 1 lak, 2 lak thiañ loiyaré, ítara ham hín honó hálot solai no faribó, taralla hín asé, Allaró bonda ókkol asé bazi ókkol, Allaró bonda ókkol asé. Bunda bunda thiañ loiyaré fori táikki de, boi táikki de, rati dine bát faní no háiyaré, ARSA, ARSA, ARSA hoi hoiyaré sina baijja baijja boi táikki de manúic ókkol, fucá ola manúic ókkol, beca beci asé. Allarottu héndilla raikkéyo. Buijjó né? Iín añára tuáñra honó hálotor mazé ellá kella thiañ diya loiyaré, ó bazi ókkol, 50 50 thiañ do, ARSAlla, ó bazi ókkol, ellá kella 100 100 thiañ do, ze zettáran faro héttáran do, iín loiyaré honó hálotor mazé ham ókkol lane. Hétolla iín Allar modot, héndilla Allar modot goré ókkol banaiyaré raikké de hétolla tará faredde. E añára ellá kella thiañ loiyaré honó hálotor mazé tarattú iín kiccú no óibo. Iín hána hossá dun óibo. Tolof diya forer, hána hossá yó asé, bout dhila hossá ókkol asé ítarattú. Ella iín groundor bútore tará ham goré, tará hoi fare diri. Añára inde bana ellá kella thiañ di dehí aniri. Añára ki tarár hálot dekír ni? Hétolla añára tío dode taráre zettáran fari héttáran iri, kella bidecor hamani, maa baf, bái boin bekkúnore tura tura diya fore, egana bicire. Híndi niyalaiyaré toó zettáran fari héttáran musada gorí diyan. Allar beci cúkuriya, yar bade onorar bekkún cúkuriya. Toó onorar bekkúnor cúkuriya, hár tomma diya asé añára, háte hát milaiyaré añárar báiyaindólla modot foóñsat tágim incállah. Allaye diya asé añárar báiyaindóre kamiyab gorók. Bekkúne kiyal goríba mo báiyain, murubbi ókkol, meherbani gorí no sónno goijjum, bank no zaiyum, 50 100 thiañ hoddin honó thiañ no. Toi, toó zettáran di fare héttáran, yián tarálla ekkán bol óibo. Tóile añára tarár zodi, fúañti zodi fucá hori zettáran di fare héttáran loiyaré zodi añára cámil ói fari dóite gile, tarálla ekkán beci bodda faida, añárálla ekkán faida. 50 thiañ diyaré ekkán jonnotor tiket kini farir. Allaye diya asé bekkúnore aró beci beci dibolla toufik douk. Eén manúic uddú asé de, mui soké dekkóm de. Ek mac ma 2000 thiañ hama, 500 thiañ ARSAlla di fela. Ar 1500 thiañ loiyaré híte sole. Tar maa baforé kessú de, te kessú loiyaré sole. 2000 hamani ma 500 thiañ ARSAlla di fela, báiyaindólla. Báiyain ókkol, añárar commander chief Abu Ammar Jununi sáfe zeéñtte 2017 mazé boyan dil de, boyan ín añárattú aijjó asé. Íba yó hoil de añárattú eçé kessú nái, no buzó. Añára taráre mariyóre, taráttu loiyóre, taráre mariyum de. Hé hoil de hotá yián beggúnor hanor mazé gala raikká báiyain ókkol, zedún fura duniyar mazé Rohingya ókkolor group asé, group ókkol beggúne fúni raikká. Báiyain ókkol, iín honó ítara ba oinno oinno decóttu thani thani loi loiyóre honó juddó gorédde no. Taráttu loiyóre taráre maredde. Aijja zettór mazé taráre mara dóijje, ítara public marer, Acók marer, ikká marer, ikká marer, enon hoór. Bangladeci yó hoódde ki, iín hoçiyar giya, hoçiyar giya. Te Arkan Army zeén átiyar mare Bangladece honódin íbar babote honó hotá hoiyé de asé né báiyain ókkol? Báiyain ókkol, ere añárar Arkan yián cánti óibolla honókkán dece no saá. Nizor gá nize, zettór nizor laçir mazé nize bódiyóre zettór mazé dóro óiye de dehá zar, beggúnottú thana thani ói giyé goi diba. Yiánolla bóli ó báiyain ókkol, iín incá Allah, Allaye zodi ítarar fúañroti táke de óile, fura duniyaiye saidé incá Allah kessú gorí no faribó. Arkan Army helikoptar foijjonto maijjé dé Rasidongor mazé, Bormar hókumotor dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol. Iín hone tuliyóre deháiyo? Hon Ruáingaye deháiyo báiyain ókkol? Hon Bangladece deháiye, hon Bormar pablike deháiye? Aijja ekalla ARSA ye zettót mara dóijje, dual dafá zettót mara dóijje, niyác loitóu noder Mok ókkolóre, feti Mok ókkolóre Bangladecóttu zaiyóre, zennune Bormar mazé terrorist boniyóre lorai gorér goi. Ítarare zettót dual dafá mara dóijje ARSA ye, te ARSA r commander ókkol dehár, ARSA r átiyar dehár, átiyar hottú aiccé, hottú der, hono dece giya der. Hono decóttu diya no foribó báiyain ókkol iín. Iín Allaye zare de, tare sal siriyóre di fare. Íba óilde Allah. Ítara zetóba commander ore commander beggúne hoó de no né. Añárar Háled sábe hoiyé, añárar Cék Burháne hoiyé, añárar Amir sábe hoiyé. Hár októt ma hoót asé de no né. Añárar bol óilde ki Allah. En hoiyé de no né. Yá buzí loiyó báiyain ókkol, Ruáingga báiyain ókkol, fura duniyat zedún asó, ARSA hoó de íbar bol óilde Allah, takot óilde Allah, cókti doiya óilde íba Allah. Ítara Allaré dóri dekíle añárar fuainde, añárar fuaindóre Allaye sáñt di zade. Yá, yíanor mazé Bangladece, Bormar midiya ókkole tanatani goillé iín kessú no óibo. Ki Arkan Armiye zettór mazé oinno oinno átiyar solai, yá hono foto tulile ítarar átiyar, yá átiyar ítarare hone de, yían hone hoila. Aijja ítarare Japane de, Indiaye de, fottí dece sáñt de. Bangladecót to hás gorí beca beci sáñt de ítarare. Kiyólla ítarar ehóno Sergam Hassan dhoóñr dhoóñr gáñthi ókkol Rangamatir mazé asé, Bandorbonor mazé asé, Zinzilar mazé asé, Naikkansorit asé, fottí zaga zaga ítarar fous ókkol gáñthi bani táikke de, ítarare de honodin no hoó. Añárar uggwá átiyar sára manúic zodi ARSA r support goré de manúic hoiyóre zodi kempot aile mator dóriyóre hábaijja hábaijja dóri fela de no báiyain ókkol. Yíanor mazé nizor gá nize ekká basibálla kucíc goríye na. Yálla hás gorí oinno dec to zeén teén Bangladec hoó de yíane añárar koum ínore faní niyala de no báiyain ókkol. Ar e duror mazé no táile 8000 uore, 8, 9000 uore ARSA supporter hoiyóre Bandorbonot ziyólot raikké. Uggwá Mok bagi Bangladecót ziyólor mazé raikké de asé né báiyain ókkol? Entú dóri felaiyé niki, untú aste gorí di fela, hoó faro né báiyain ókkol tuáñra? Aijja hé zagar mazé añára Ruáingga ókkole kiyólla tale tal dór de báiyain ókkol. Iín tal de de hotá no. Incáallah, incáallah. Allar góror dorozar dháke boiyóre hoóide hotá iín. Ebbe Allar góror mein dorozar mukór mazé ehón ai. Allar góror dorozar mazé boiyóre hoóide báiyain ókkol, incáallah. Allaye zodi añárar tonzim íbare saá de óile honó ki honó kessú gorí no faribó. Incáallah, yá ki Mok bagire céçe céçe marer. Etodin foijjonto añárar hók no aiyé, etodin foijjonto ebbe hábaijja hábaijja baijja ere marok. Buli hoile ó báiyain ókkol, añárare mari mari ore añárar maa boinottú ki accíl de, añárar koumottú ki accíl de. Bena hosure 2012 mazé no dehóne, zobinor mazé lamaiyóre Mok ókkole, lamba dohol loiyóre bena hosure góttu nelaiyóre. Gorur gusto haçe fán gorí gorí mane haijjé de iín añárattú foórai giyé niki ó báiyain ókkol? Aijja zodi añárar koumore maijjíl de iín zodi foórai felai, aijja añára ARSA ye átiyar honna loiyé, átiyar ki loiyé, híin loi añára gurufot gurufot tanatani gorí ore honó faida no óibo ó báiyain ókkol. Allaye zare sáñt de, ítare honó kiyé rakí no fare. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allar lak lak cúkur guzar gorí ó báiyain ókkol, añárar tonzimore eddúr aní diyé de yían Allar lak kuruló cúkur guzar ó báiyain ókkol. Sirif Allar hañsé hoiyúm ó báiyain ókkol, ar honó kiyé kessú gorí no fare. Aijja zettót añárar tonzime zettót dual dafá mara dóijje Mok ókkolore, Mogottú óite Ruáingga Mok asé de, inottú óite tanatani ói giyé goi. Ítara eçé Bangladecór midiyat tuler, oçé Bormar midiyat tuler. Rekain ókkolor, feti Mok ókkolor midiyat ma tuler. Añárar Ruáingga ókkolor hodún nazaizor fuain asé de, hítarar midiyat tuler. Iín ó báiyain ókkol bála ham no. Ze zendilla goríbo goró goi, añárare maijjíl de yá hon midiyaye tullír. Añárar maa boinaindóre ottasar goijjé de Arkanor zobinor mazé edún manúic 16 lak foijjonto manúic Bangladecót foóñsai diyé de yá hone midiyat ma tullíl ó báiyain ókkol. Aijja zettót mazé añárar fuainde, añárar báiyainde, añárar tonzime zettót mara dóijje, cúndor gorí ore fura duniyar midiyar mazé tuli, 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 tuli dódde. Ín hon aijja Moge dedde no, Bormaye dedde no, Bangladece dedde no, óde, óde añárar hoddé nazaizor fuain asé de, híine héçe foóñsai di di ore gorí dedde. Kiyólla ítara hoódde ki íba gorí dile tonzim íbar uore hélaf ai zaibo. Incáallah, Allaye hélaf no goille tuáñra, tuñí hon, añí hon, honókiye kessú gorí no faribó. Allaye añárar tonzimore kiyamot foijjonto kaim daim rakók. Allaye hár októr mazé ítarare zedún cókticali lage, hédun yáttu aró dhabol dhabol gorí cókticali, powerful banai douk. Hár októr mazé munafik ókkol loiyóre, Mog Bormar loiyóre mukabela goríbolla tarare cókticali foida gorí douk Allaye. Allah subhanahu taalaye zare fosón gore, hí ibare honókiye kessú gorí no fare. Aijja añárar ín, añárar Rohingya musolman ókkol hodún sodor bodor asé de, ítara uán saádde, hodún ekka, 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 ekka gala dile one añárar koume ínore háraf banai félai fari. Te tarare háraf banaiyóre tuáñra añára ki gorí de? Ó dada, ARSA háraf ói giyé mani añára nize yó háraf ói. Eén gobó de duniyai. Yián Allah báiyain ókkol, hár uggwá báiyain de honó ekkán ham goríbo cót social media mazé sai sinti, buzí sinti goríba. Aijja PDF e gura Bormare zaga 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 maijjé de. Añárar fuainde zendilla finde, tará yendilla finde fucak. Añárar fuainde zendilla átiyar loiye, tará yendilla átiyar loiye. Aijja tarár hon átiyar gua, hon tikka gua, hon fucak hon, hon koume, hon zate, hon dece tuille. Aijja Arkan Army zenna hoór ibáye Mondur town or mazé házar házar fous banaiyóre tíyaiyé de, hon Rohingya musolmane kintu ekkán video bair goijjé de asé, hon uggwá Moge bair goijjé de asé, hon koume bair goijjé no báiyain ókkol. Aijja añárar gune zettór mazé dual dafá mara dóijje, Rohingya hodún nazaizor fuain asé de, ítarattún sisiri bair ói giyé goi. Ítara hoikká to hoikká thani loi zaibo, diya kulat foijjé, incáallah, biiznillah, incáallah, biiznillah. Allah no saile insan zatiye honó kessú gorí no faribo. Incáallah, añárar tonzim ibá ze durot asé, yáttu aró Allaye dhabol gorí douk. Amin, summa amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Báiyain ókkol, social media mazé no mati nai. Eçe maincór hotábatiri fúniyóre táiyo no fari. Ei hísabe mata zar no báiyain ókkol. Guccá bazar no óiyo, hoibo de atikka manúic uggwá aiyóre iín ki ki hotá ókkol hoói zargói. Eén hoibo maincé, ó báiyain ókkol, añí social media hodin no, honodin no mati. Atikka tái no fari ere mata zar né, báiyain ókkol, añí beggúnottú hát dóri, fo dóri maf sai, kessú zodi golot hoi táki. Ó báiyain ókkol, Arkan Army, Arkanor mazé añárar Arkan Salvation Army sára, juddó sára, honó kessú cánti amol no aibó, báiyain ókkol. Allaye ar otónot Musa, kiya, decór azadi aní diyé de, nize zodi kucíc goríle. Añí zodi góror mazé zodi hombol zafai no amudiyóre zodi gúmzai táki, honódin ar zehón mazé thiañ foicá aibó né. Yá, yá, endilla, añára zodi beggún góror mazé zodi gúmzai táki, honódin decór cánti amol hodin aibó né. Cánti amol aite mone hoile ó báiyain ókkol, nizottú kucíc gorá foré. Beggúne añára dec báiye kucíc goríye na. Yá, ar ARSA armyttún átiyar endilla asé, ói tikka endilla asé, fucák endilla asé. Ín di fare de íba óilde Allah. Allaye ze honó zoriya banaiyóre di fare de íba Allah subhanahu taala. Yián loiyóre ó báiyain ókkol, Allar diya sis loiyóre foijjonto kiyólla thanatani gorór. Ar bar gorí hoóir ó báiyain ókkol, añárar amir sábe hár októr mazé hoitó, añárar bol ki Allah, añárar átiyar hon Allah. Eén hoitó de no báiyain ókkol. Aijja hé zaga mazé Allaye ekka gorí taráre suk tuli saiyé mattor. Te añárar koum ókkole hoto dhoilla munafiki ókkol gorír hoilé, iín social media fári felar. Kene Háled sábore attack gorí aiyé, kene Cék Burhánore attack gorí aiyé, kene amir sáb kiyólla Bangladecót endilla gorí goilló, yián hoi attack gorí aiyé. Ó báiyain ókkol, iín honókiyóttu attack gorá no foribó. Ziyán óibo yián Allar torfóttu óde. Yián Allah beggúne sai sintiyóre ki ó ki no, muúmikká ki óibo ki no óibo, nize sóke yó saiyum, hane yó fúniyum, male fari, zane fari, ziyán loi fari, yián loiyóre zar zagalla tattú kucíc gorá foré. Ar uggwá aiyóre oinno decóttu honódin yián kucíc goríyore yián hál gorí no dibó. Dehó de no báiyain ókkol, Arkanor mamala yián Allah sára honókiye hál gorí di no faribó. Aijja sai táko báiyain ókkol, Bormar hókumottú foijjonto incáallah, incáallah, Añárar tonzimor zimmadar ókkol lói ódode giya gorí dol óiyoré, ziyán gorí fare yían gorí, Arkanor mosala yían hál gora foribó, yían Allaye gorí, endilla goríbolla toufik dibó. Óttoiyo, en no de báiyain ókkol, añára foror decór háñce háñce zuri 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 zuri, añárar dec ká cánti nor, dec ká cánti nor, dec ká cánti nor, añára dec no sai de manúic, dec no sai de manúic, en hoi hoi táile óibo né? Foror decór háñce háñce táki, uáñt tákile uáñttu lati marer, iáñt tákile iáñttu lati marer. Corom háiya nái né añárattu? Ze decót zai, hé decór mazé bana nizor deccán loiyóre munafiki gorí gorí, munafiki gorí gorí, foror decór mazé zindigi gorí de. Iín añárattu corom háiya asé né báiyain ókkol? Social media mazé honókkan ARSA-r babute bála neile hoilé fári fele hóraf goríbolla saá de. ARSA-r babute honókkan no neilile, hóde ARSA hóde Bangladecót giyói, óre giyói dáiyoi, ikká ikká iín loi thanatani gorí. Mog bagi dáiyoi buli hoiyóre honódin Mog ókkole giya goijjé de fúinno né? PDF ore honódin PDF dáiyoi en hoiyóre hoiyé de fúinno né? Astagfirullah, astagfirullah. Iín de añára báiyain ókkol Feruanor koumottú aró hóraf, Musar koumottú aró hóraf. Iín gorí ki? Añárattu gorá foribó ki, gorá no foribó ki? Aijja añárar Arkanor zobinor gór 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 manúic céc ói giyé goi. Aijja Arkanor zobinoré háli gorí félaiyé. Ei sular mazé foijjonto zodi añára aijjó munafikor tolar mazé tái zai goi de óile, hoóñtte uzu óiyon de báiyain ókkol añára. Allah subhanahu wa taala ye fura duniyar mazé zedún Arkanor musolmanor maa boináin añára así, añára beggúnor ettefak ettehad óiyore Arkanor, Arkan Salvation Armyr fuañrati háte hát milaiyore ham goríbolla añára beggúnore toufik douk. Añára beggúnore Arkanor cánti amolor fikir zikir loiyore solibolla toufik douk. Añáráre hár októr mazé Allaye Mog Bormar loi munafik ókkol loi mukabela goríbolla cokticali, powerful banai douk. Añáráre hókkor uore solibolla Allaye toufik douk. Tonzim ubo goi, ibo goi, ubo goi, ibo goi, yián hotá no. Arkanor zobinor mazé kúla saá zodi honó uggwá tonzim tíaiyé goi hoilé, beggúne añárattu ibáre support gora foribó. En no de video hodin Bangladecor náikken sorit banaiyum, añára hoi diyum de, añára Bormar mazé lorai gorí de. Hoçé lorai gorór goi de báiyain ókkol? RSO tonzim buli hoór, RSO tonzim hóde ibar ebbe cóñço fua añí. RSO tonzim hóde ibar mazé bosé beggúnottú cóñço accílam de añí. Añár bos foijjonto aijja 50 bosór farai giyé goi. Aijja eçé RSO tonzimor nam di diyére, RSO tonzimor nam mangalla fosai felor báiyain ókkol. Corom háiya no lage né? RSO tonzim zenne accíl, hénna tendilla no accíl. Iba tendilla dhahati no gore, sur no gore. Ibar namman besi besi ere kiyólla sunna sunna RSO tonzimor namman fosai felode báiyain ókkol ar Bangladecor zobinor mazé. Eçé Bangladecor zobinot tíaiyore andár goríyore uggwá duwá thus thas fuçaiyore hóde añára Arkanot maijjí. Beçain corom no lage né, uçá dhahaitor fuain dhahait ókkol, begairotor fuain begairot ókkol. Corom háiya no lage né beça. RSA ye gorór fán gorí kúla sagori goró goi na. No dehón Cah Bazaror mazé zaiyore gáñthi dóijjoi diya kengori dóijjoi. Sarigul dukkurá zafan gorí zaiyore mariyore dóijjoi de no dehón. Morot fuain óile héndilla goríyore goríba báiyain ókkol. Walla guccá bezar no óiyo, kiyólla iín gurubba tomá no mati no báiyain ókkol. Fura duniyar gurub ar Arkanor musolmanor zedún gurub asé, gurub beggúnor mazé bana hóraf hotá fúna za de, gom hotá ezzone hoiyé niki, ítar gan hone kiyé no fúne. Yián Allah buli walla gurub bátor hotá fúnte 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 matár dhemaik lori zagói fán ói giyé goi. Yián Allah buli ó báiyain ókkol, atikká mata giyé na ó báiyain ókkol, zodi kessú golot ói táke ó báiyain, añí beggúnottú hát dóri, fo dóri maf sai walla. Kiyólla buli hoilé añárar ham óiye de ehón ekkán. Aijja añára na duniyattú zaiyum, añárar fuain hoçé zaibo, nati futi hoçé zaibo. Iín báfa no foribó na báiyain ókkol? Foriyar decor háñce háñce hodin tái faribá? Saudi Arob buli ho, Malaysia buli ho, Amerika buli ho, zeçé zaiba zogói, héçe tuñí nizor woton no táke, ítarar honó uggwá kutta kuñiror dam, zendilla yá tuáñra dam no táke, dam nái de hó faro né. Añára tuáñra thári de, añára beca beci beçi fuain loi cúkkot. Honó cúkkot no báiyain ókkol. Iín de thámaile dehá zaibo. Ei yíanolla buli beggúne ó báiyain ókkol ettefak ettehad ói añárar Arkanot zeto aijja gorí táki, añárar Arkanor mazé zendune juddo jihad gorér, tarár loi háte hát milaiyóre ham goríbolla kucíc goríyum. Munafik ókkolor hotá loiyóre thanatani no goríyum. Kiyólla munafik ókkolor hotá loiyóre thanatani gorí honó faida nái báiyain ókkol. Yíanolla buli ó báiyain ókkol, meherbani gorí beggúne bála hotá hoi aiccúm. Añárar Arkanor zobin yián Allaye ankarib thaimor mazé hál gorí douk. Añárar maa boinain ókkol Bangladecór zobinor mazé rasta rasta ói giyé goi. Honó ekkán hotelor mazé fondukor mazé zai sówa. Añárar Arkanor musolmanor maa boin baade kessú nái. Kiyólla báiyain ókkol, tuñí keéngori hoi faro en hoiba. Añí fottí bosóror matár mazé ebbar ebbar Bangladecót sofor óide manúic ó bái. Éçe bibinno fondukor mazé iín añí dekí éçe. Etolla zani fúniyóre hoóide hotá iín. Yíanolla báiyain ókkol beggún ettefak ettehad óiyore beggúne Arkanolla sinta báfona goríba. Ar háraf fán no loiba, gom fán loiba. Allaye beggúnore jazaye khair douk, buzibálla toufik douk. Amin summa amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.